posa jodaba tikupasidani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 9 February 2026 takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC kupitirira kuwayimirira Malawi mopanda mantha mosanyumwisidwa. Ine palibe amene ndingamunyengerere, ine ndimangoyima pa chilungamo ndipo sindimaona kuti uyu ni m'bale wanga kapena uyu ndimacheza naye. As long as munthuyo walakwisa, ine ndimangoyima pa chilungamo kuchokera ku Msanje pakana ku Chitipa, nkhotakota pakana ku Mchinji. Ine ndimangoyima as long as iwe ndiwe Malawi ndipo ukuvutika, ine ndimangoyima pa chilungamo. Lero tiunikira moyo wa mphunzisi amene amavutika. Mphunzisi tu samaonedwa ngati ndi munthu muno m'Malawi. Mphunzisi ndi munthu mmodzi amene akuzunzika andiboma linayenera litengepo gawo kuyang'anira moyo wa mphunzisi. Komanso tiyang'ana ana amene ndi asukulu, amene ali ovutika kwambiri, amene ali pa mabasale, amene posachedwapo mpano alephera sukulu chifukwa cha negligence kapena mphwayi zimene ali nazo kapena mchitidwe osakhala wabwino umene uli nawo ma MP yambiri amene anapasidwa mwayi okuti akhali ndi basale kuchokera kuboma, koma up to now sakuwalipirira na ndalama zingodyedwa. Komanso tiyang'ana zambiri zimene zabwera ndi mavuto zakuwonongeka kwa misewu. Misewu tu ndiye yawonongeka m'masitemu oti akamayenda anthu ambiri akudandaula. Tikayang'ana ku Lilongwe ngati ku 49, kuyang'ana ku Blantyre, kuyang'ana ku Mzuzu, kuyang'ana ku Zomba, ndithu tikupempheni ma authorities makamaka ku Ministry of Transport mupange machawi. Komanso tiyang'ana kwambiri za mchitidwe wa chinyengo umene uli ku road traffic okuti pakana lero anthu akuyenderabe mapepala. Iye ndichikhaliye nicho makhadi aliko ku road traffic ko, komano mwina makhadi wa akumapita kwa anthu olemera. Koma tisanafike kumeneko, Amalawi ndafuna ndikutengereni ku Mulanje District Hospital kumene tidalengeza masiku apitawo kuti kudabedwa friji komanso gas cylinder. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti friji ija idasungidwa kuna Masalima Health Center. Audio ya DC itatuluka, anthu amene anaba friji wapa chipatala cha pa Mulanje oziwikanso anakaitengako friji ija apo pansewu opita kumuloza CDSS ndikukayisungisa kuna Masalima Health Center. Ndikuwako chako na Masalima Health Center kukuti akakufusani munene kuti friji inabwera pa 8 November. Ndipo tikunena pano friji ili ku Mulanje District Hospital, koma cylinder sidabwere, idawoloka ili ku Mozambiki. Chodabwisa pa nkhani nchonena kuti uthenga tu umene ukupita kwa inu aku Ministry of Health komanso aku council ya ku Mulanje, makamaka inu a chair aku council Mulanje, mumve zimene zikunena kuti ku Mulanje District Hospital kukuchitika uve. Tikunena pano cylinder idathawisidwa ili kuvira ku Mozambiki, ndipo ukubawo ndi office ya HSA, driver, anthu ake oziwika, ena o supervisor wa ma HSA onse oziwika apa Mulanje District Hospital. Kodi tikuli phwando laka kowa. Tikunena pano olo director for health, medical officer, administrator ndi amene tuwakumatenga katundu kumagulisa pa Mulanje District Hospital. Katundu amene amafuna kugulidwa pa chipatala china chilichonse ku Mulanje District Hospital akupanga zimene ndi akulu akumene kuli phwando laka kowa. Even katundu akumatuluka mkati muja kutuluka pa gate, alonda akafusa kuti boni katundu ya kupita kuti pomwe alibe mapepala, akumayimbiridwa phone pa gate po kunena kuti asiyeni amene azipita. Even katemera amene amabayidwa azimayi oyembekezera amene amachedwa nyuneto, kapena tinene kuti katemera uja amapasa anthu akavulala, amene ujayo katemera amene uja akumabedwa
ndikumakagulitsidwa kuma private clinic kuchita kale. Izizi ndikufuna ku Ministry of Health muziwe kunena kuti kumulanje district hospital kuli mchitidwe wakatangale, ndipo amene akulimbikira zimene zizi ndi akuluakulu aku administration, ma medical officer, director a health, konseko wakupanga zonsezi ncholinga kuti azizilemeresa. Even matala amene amagali moto amene anabedwa ndikukayikidwa pa gali moto ya medical officer ndikumakanyamula ti ku Jerry T estate, anatengedwa matala aja ndikukabwezeresedwa koma ali ogwirisidwa ntchito kale. Kuli tuphwando la akakowa, kuli kuba, kuli mchitidwe wonyasa kwambiri kumulanje district hospital. Chodabwisa nchonena kuti nkhani zonsezi zikuchitikazi palibe amene wamangidwapo kapena kuyitanidwa ku discipline, palibe. Andi akungotetezana akuluakulu okhaokha, akuluakulu akwa DC komanso akuluakulu akumulanje district hospital akumatetezana kunena kuti ayi tisiye kaye nkhani imene tikuyifufuza kaye. Chodabwisa nchonena kuti kumulanje polisi palibe na akuziwa. Inu zoona mungamabe nditu katemera wa tetanus. Katemera wa tetanus ndiofunikira kwambiri, koma ndikumamuba kumakamugulisa pachitakale ku private clinic ina, ndipo zina la private clinic ndi nalo ineyo. Even maina anthu onse amene ali involved, akuluakulu ku administration, ma medical officers, onse amene tinawo, onse amene akuba zinthu pamulanje district hospital, amene anaba fridge driver, amene ananyamula fridge yo, onse amene timu yawo tinayo. Nafuna muziwe zimene zinu akuluakulu aku Ministry of Health komanso bwana DC mwina mukusekedwa komanso bwana MP Santiago Phiri mukuyenera muziwe zimene zimwina simukuziwa chifukwa choti nthawi zambiri mukumakhala muli ku parliament, koma Santiago Phiri MP akumene ku honorable Santiago Phiri amwanjeza muziwe zimene zikunena kuti pamulanje district hospital pakuchitika mchitidwe wonyasa kwambiri wokuba, ndipo katundu akusowa, mankhwala akusowa. Koma tikunena pano fridge ja inabwerera ilipo mpapa pamulanje district hospital, koma ja imachedwa silinda idakalibe ku Mozambique. Koma chodabwisa anthu akutetezana. Nkhani yathu yoyamba ya lero tikufuna ndimulirire mphunzisi amene amavutika kupita ku sukulu ndikukapanga mapepala ofunika au phunzisi, komanso ndikuchita upgrade, ndikukhala ndi degree in education, koma sakupasidwa ene promotion, sakuenjezeredwa makobiri. Kunena pano pali gulu lina la maziphunzisi amene anachita upgrade chaka chatha. Koma up to now anangotenga anthu ochepa ndikuwalemba ntchito, and yet it was an order from Ministry of Education kunena kuti maziphunzisi mpange upgrade. Ena anapita ku Catholic University, ena anapita ku Domasi, ndikukachita upgrade ndikukhala ndi ma degree, koma tikunena pano sakupasidwa ene promotion, sakupasidwa china chilichonse, sakupasidwa or even salary yawo adakalibe pompaja. And yet anthu ena anzawo amene anaphunzira nawo anatani kodi anapangidwa anapasidwa opportunity, and yet awawa anapasidwa ma offer letters, koma up to now there is nothing happening on the ground. Chimodzimodzinso tikufuna ndimulirire mwana wa sukulu amene akuvutika padakali pano, andi padakali pano pana ambiri alephera sukulu chifukwa cholephera kulipira mafizi, chifukwa chokuti ma MP ambiri ammadera mwawo ndalama ya basale akuyiyendesa mwachinyengo. Mwachisanzo atenge ana amene ali ku Nchinji Secondary School, amene wawo amene ali under basale, ana amene wawo kwana 19 posachita pambano alephera sukulu abwezedwa chifukwa choti ma MP adera limeneli pakana kumagawa secondary school kuliso ana ma MP adera limeneli sakulipira basale kuma maskulu amene wa magawa secondary school komanso Nchinji Secondary School. Izi ndizomvesa chisoni kunena kuti inu ma MP yathu mmalandira ma millions, muli ndi makobiri woopsa apyuta inu, koma mkulephera kuti muathandize ana. Ena ndimakumvesa ni chifukwa cha sukulu inakuvutani, koma mudziwe kunena kuti it is their right anawo, ndi chifukwa chake boma linayika basale kuti inuyo ma MP
muzitenga this opportunity ndikumathandiza the needy. Ena nuso mukumatenga ndrama imene ijayo ndikumapangira zanu ndikumanama ngati mukufuna kuwathandiza ana asukulu and yet mukukapangira zakatangale kukayigwirisira ntchito ndrama ija kumagulira zinthu zanu osakhala kuwathandiza ana. Tateni tizikondana muno Malawi ana kuti akhale bweziko kuti likhale bwino likufunika ana ophunzira. Nkhani ina imene ndikufuna ndiyibweretse mamawa uno ndi yaku nkhani yokhuzana ndi misewu yathu imene yawonongekera. Komatu misewu ndiye yawonongeka and uthenga umene ukuyenera upite ku Ministry of Transport makamaka kwa Ajapi Muhangu kunena kuti mwina mukhale ndi programu yanu ya daladala yoyendera misewu muione. Mwachisanzo tatenga misewu ochokera pa Bingu Stadium kupita ku 49 kufika ku 25. Ndiye muutenge nsewu ochokera ku Chipasula Secondary School ulendo kupita ku 23. Muutenge nsewu opita ochoka pa Central Hospital kupita kwa Simama kukatulukira ku Kawale. Muitenge nsewu wa ku 36 kumeneko ndiye kwa agalu eni ku 36 tu mabwana enuyo munati muende kwa Apwetekere mumva chisoni. Munati muende ku Machinjiri, muende ku Nancholi, muende ku Bangwe, mukaone misewu iri kumeneko ndizomvesa chisoni. Uja wa bypass uja opita kwa Vumbwe kuti ukatulukire ku Mpemba uja sizi kuziwika sokuti sogolo lake lili patipo. Andi apapa mukamanena kuti amatraki asamafike ntaoni oyendesa matraki musamafike ntaoni musamaende ntaoni. Ndikumadaba kuti komesono amatraki aziyenda kuti popeza misewu ndiyo nongeka komanso misewu ndiyo chepa andi amwenye katundu wawo wambiri amakamusisa ntaoni. Kodi traki iyo ingobwera ikaime pa 6 miles ikaime pa roundabout ya Lunzu kungokhala pamene po truck driver kumangozunzika andizomvesa chisoni kwambiri. So malamulo ena amene mukupangawa mukanamambangaso mukuziwa kuti misewu yanu siri bwino, misewu yathu ndiyonongeka kwambiri, misewu siri bwino yaonongeka olokungotenga ka grade kamene ukakhala wa senti wopita ukoko ukatulukira ku 25 nde tala aja nangu mpanga kungomunyambitisa ngati kaya kalilime kaya anachoka kale ochoka pa ujeni pa chani apa pa senti ulendo kukafika kuenda Masafu Road umene ukumakhangatiso MP kulibe pakati apo ananamizira kubweresa zimagreda ati khaya kuima nazo pamandapo apatu pamanda patayidwa agalu kuseri kwa polisiku. Ndizomvesa chisoni kuti madaipa agalu akutayidwa kumene kwa anthu opanda chisoni. Manda lero mwasandusa otayiramo agalu mulibe chisoni ndithu. Se umene unanamizidwa ndi matraki pakati apo kubwera zomanga misewu ya kunamiza ngati akufuna apange nsewu koma ili filimu. Ndizomvesa chisoni kwambiri misewu yaonongeka mukapita munzuzumu kuyang'ana even kuchitipa kuli misewu ina yonama yoti simaziwika kuti izakonzedwa. Mukafika pa Jenda ulendo kumapita kuikwendeni uko eni kwenu misewu ndiyonongeka kwambiri. So munayenera kuti inu a Minister of Transport muyang'ane nkhani imene. Komanso nkhani ina imene munayenera muyang'ane ndi madandaulo amene akupangika ku road traffic. Anthutu akumuthokoza nawo manichisale kuti anapita kuja kumachedwa ku immigration kukayang'ana kukaona mavuto amene akukumana ndi anthu. Ininso a Minister of Transport mupite ku road traffic mukaone mavuto amene akukumana ndi anthu kuti munthu apeze license inayenso amayenera anyeme. Andi chodabwisa kwambiri kuti license ukamaifuna munthu ukumapasidwa pepala pepala lokuti kungonyowa ndivula ndiye kuti license yo basi yathera pompo. Are we serious as a country kumanena kuti ndi boma limene likutukuka koma anthu kumapasa mapepala? Andiso izi zomanena kuti license zama categories and license kumaipanga renew sizabwino zikuzuza anthu. Andi munthu kuti upeze license yabwino card yabwino ndiye kuti upereke ndalama. Kuli chinyengo kwambiri kuja kumachedwa ku road traffic panayenera kuti ma authorities mutengepo mbali muyang'ane kwambiri zimene zikuchitika ku road traffic sizi kuyenda olo pang'ono. Andiso ma officers aku road traffic kuyang'ana salary yawo kumanena kuti
chifukwa anthu akamapangadi chinyengo samalakwa, salale yawo ndiyochepa, salale yawo ndiyomvetsa chisoni. Maunifomuso aku road traffic ayamba kusuluka maunifomu ngati mmene amakhalira apolisi mujamo, kumvetsa chisoni. Bon Klindo the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.